Lawaka phi dia zingsang zukham lua tho zo lo kai ve. Tua pen hiah ka tapa pa le ka zin Jesu khan ang kai phen ang pum silh uh e. Bang hang hiam cih leh lawaka phi ding nai cing ta cia maw, nai kilap zo lo. Ina a hiang tun hi tengah ya sia ka piai zong ina maw, Pa Khai piai zong ina kuamah tek na vek khempeuh kei sanga standard nei vive hi uh cei. A hiang tuni ina hi tengah bang hang kei hun hong kipia hiam cih leh maw, hih pen no thusiamna zong hi ina, no ngaihsut siamna zong hi maw. A hiang ken thu ka nget ciang ina Topa ka thugen nading mun hong pia uh ci ci ciat e. Ci ina ko biakinn ah pen a leh cia hi ve. Bang hiam ci siam lo ta cia maw. Upapi pa nang tua ni ciang hun hong zang o, nang tua ni ciang ci hong seh ina, ama sehna tawh kizui a kiding ahi ve. Hih lai ah pen no hun zang thei tampi tak om ina, thugen nop zaw hau tampi tak om ina, a hiang no hun hong awn ci ciat e. Kei pen ka thugente pen a phiatphiat nam hi ina ci mai ni. Kuamah zong sa tangmel a nei khol lo. Bang hang hiam cih leh Pasian itna sungah pen maw, Louisville, Kentucky a vuk a kia leh Bowling Green a vuk kia leh cih leh a kan dan kibang sitset. Pasian itna pen mi khempeuh a kibang hi in maw. Tua ciang pen mi khempeuh a kibang a mu kai ve ken. A hiang kei sanga mipil zaw misiam zawte pen amau kei sanga ta zaw i cia ken zahtak e. Zahtak hi ziau lel. Amau hong huh le amau tung pana noptuamna i ngah le i ngah hi ina, hong huh kisai kei le zong pen amau thu le le maw, amau pai hi, hi pen amau liatna hauhnate pen amau pai hi. Ka cih nopna ken pen mi khempeuh a kibanga mu lel kai cia maw. Thu ka gen ciang pen ana cih mel nei lo. Hi limlim. Tua ciang ina August kha hi nai kei khot ah Malaysia ka manga pen khutgol mahmah khat in hawk guam sung pan ka manga a si lian ding pen a mel kimu lo khut khat in hong kaito ahi ve. Hong kaito in a tung ang koih. Hih pen Malaysia om ina, om om in dena ka cih dan a lawaka khawng phi in zukham sul khawng phi phi in ong in a US tung e. US ka tun khit ciang ka nasepna pana lungngai ngai kai ve. Bang hang ka omna teng ka thu khempeuh ka lungngaih ngaih leh ka lungsim sung bang om hiam cih leh na manga a mel kimu lo a khutgolpi pen keimah hi ngei ci mawk e. Halleluiah. Hih pen a pualam pan a ging ding ka sak leng ging lo ina ka sung pan ging e. Hong ging ina hih hopihna ci ni ngei. Topa hopihna pen Malaysia ka mangin pen USA pan a hopih kisuak ahi ve. Ci hi ina Topa Pasian tawh i kizop ciang ina a hong saih ngiat ding ina Pasian pen i Topa ahihna pen phawk ding. Tua khat gen nuam ing ina hih lai-ah thugen ding ina ka ngah theihna pen noteng thusiamna hi ta. Bang om hiam cih leh August kha ni 8 ni zingsang a nasepna pan hopihna khat ngah kai ve. Hopihna ngah ina hih ka hopihna ngah pen bang hiam cih leh Pasian kiang pan hopihna pen maw a vek khempeuh in lawphuai het kei cih khat om e. Bang hang hiam cih leh hih Pasian hopihna pen bang hiam cih leh pawlpi kem khempeuh maw, hih pen AG bek ahi lo. Jesu min lo a pawlpi kem sia khempeuh zak ding ina thu gen in hi mawk ahi ve. Ci ni uh e, hih pen a baih loh dan maw. Zukham lua a lawaka interview lap lo pa pen pawlpi kem teng khempeuh zak dinga thu gen ding cih bang om thei maw. Kingam lo. Bang thu gen ding hiam cih ka lungngaih ngaih cia pen a gen ding thu pen bang hiam cih leh khum zel ina kha zel uh ci. Ci uh. Hi. Tuni message pen maw. Hih pen August kha ni 8 ni a ka ngai ve zingsang a. Ngai ina tua ciang ko nupa kiten zawh kum 25 cin lungdam bawl bawl ina lungdam kohna bawl ina hih teng pana zong mipi mai a gen keng ina mi thupi mahmah nih kiangah gen kai ve. Mi thupi mahmah nih kiangah men a sinsai a gen kai ve. Khat tawh bel phone kiset ina gen ina hih dan ina thu khat ngah mawk ing ina kei gen dingin zong kilawm kei maw. A hiang ina ka gen ding hi mawk kai ciang maw. Ci ina gen kha mai ta kai ve. Ka cih nopna no hih lai tu teng khempeuh pen kong zahtak lohna hi kei maw. Kong zahtak ing. Na vek khempeuh kong zahtak ing ina a hiang kei pen a sin hi lo kai ciang maw. Kei thungetna tawh kituak a thu ka ngetna tawh kituak in ka ngah khempeuh pen hun om zahzah pen gen sawm kai ciang maw. Hehpihna tawh a ngaihdan a siamsak un. Ci khat hin cei. Khristiante pen khum zel kikha zel. Pasian muhna kuamah al nai lo dan hiang ei. Al sawm ding. I al kei le maw Pasian in a khum le a khum zel in kha zel hi ci un. Ci uh. Hi ta hi ve. Hih pen khum zel in kha zel lo cih thu gen in a cih pen August kha hi ve. Tun hih lai-ah November kha, mede. November kha na no kiangah hih thu. Hih pen, ka thugenna di kuat hong hoih peuhmah velvel lai ve tuan mah. Ei pen a khum zel kha zel. I lawmte zong khum zel in kha zel mah hi, ei zong khum zel in kha zel mah hi ang ei mah. Topa mai-ah, mite sangin ah thupi zaw i ngei ci-in ah, i Topa mai i en to ngam dia. Hih pen pawlpi kem sia khempeuh a zak di tang ngiat lai ve. Hih pen maw. AG bek hi lo, Tuiphum a bek khempeuh. Jesu a ci khempeuh in maw. Jesu min suanga thu gen in ah, mi a makaih khempeuh te na maw. Hih pen a zak ding thu hi. August kha ni 8 ni a, zingsang nai 8 a nasepna pan ka ngah hi na. Ka ngah dan pen lamdang lo mahmah bang ciam cih leh, kei pen pat kapsa tawh kibang e. Ka lungsim, kei pen hih dan a pumpi tawh om nawn lo tawh kibang e. Pat thei di bel cin nupi papi ten maw. Zang thikthek e, pat kapsa tawh kibang in ah. Leng ziau leng kilawm e, ka lungsim khat a zang in ah. Ka gil khong kia lai ve. Nupi ten ka dip bana khai bang e cih dan a om. Tua ciang kei ka nasepna pana, kei omna pana kei paito in ah, ka lawmte tuni bel hong pai kei in ah. Lawmte khat kia Putuang kia paito in ah. Lamdang sa luai ngei. Nidang ka theih ngei vet lo thu khat om e ci kai ve. Bang ci a ci in ah. Ka lungsim sung khat ah, pawlpi kem sia khempeuh zak ding in ah, khum zel kha zel, cih zel, cih thu gen in, cih khat za ing in ah, ka dip bana khai bang in ah, ka lung bang ci dia, zang pat kapsa tawh kibang ing e kei pen maw. Ka tha zaw in ka gil kial maw kai ve. Zingsang nai 10 san nai lo ve. Tua hi in ah, ka ngaihsut ciang in ah, Pasian pen Topa a i neih kei leh maw. Pasian pen Topa i neih kei a leh. Hih pen baih ken ci. I minam sungah pen Jesu ci ngeingai in ah, Chin Pyine sungah ahi zongin ah, a koikoi ah i omna khempeuh ah maw, Jesu i cih ngeingai pong hangin ah, Jesu pen i Topa hi na. I Topa hiam maw? Male. Zan nitak in ah bang om hiam cih leh, zan nitak ah pen Zomus ten supuai khat nei maw. La tawh ahi zongin ah, beh tawh ahi zongin, khua tawh ahi zong pen pawi a kibawl nak maw, mi kigawm ziauziau. Nopsa thei mahmah, kipia mahmah lele. Jesu tawh a kigawm thei lo maw. Jesu tawh ankuang a um khawm thei a, mipil misiam tampi takten bang ngaihsun dia leh. Hih pen ken video kizaih kai maw, no na zaih lo a ken zaih. Ken khah dia. Bang hiam cih leh kei pen biakinn ah, biakinn khempeuh thu kigensak lo lei cia maw. Ai ka gen di thu pen pawlpi kem sia khempeuh zak ding a maw. Khum zel kha zel ci o ci a thu a za kai ve. Tua cia ken a reven khong, a bang khua khong gai saih man di lo kei. Bang hiam cih leh maw, hih thu ngah pen, tua dan thu ngah zelzel leng pen mailam hun ah ka gen ngam lai dia ci kai ve. Tua dan thu te pawl a bel za nuam nawn khol lo kai ve. Baih lo hi. Topa kia thu ngah in ah, lawp lo mahmah leng ziahziah ci zong pen, ham, hong hopih dan kibang ken ci maw. Hopih dan kibang ken ci. Dena i nu in ah bang ciam cih leh thupha lak ve ve. Nop ka sak na mai ve tua dan te maw. Nopsa na me. A hiang a, Topa tua dan gen o. Hi mawk in ah, ei sa naupang vive thu hilh di lo in maw. Pawlpi kem sia khempeuh zak dingin a khum zel kha zel cih thu gen o. Hi mawk e. Pawlpi kem sia khempeuh in maw, Topan a long sa nai kei hi. Khristian te a long kisa lo hi, Topan a long sa lo. En pen pawlpi sungah thangahna te ka kileng zihziah in ah, innkuan makaih man lo liang a pawlpi a tha lo. I sungnu i sungpate in ah, papiten, nupiten, na teekte uh na it uh na. Na mo na it uh hia, na teekte uh na it uh hia? Pasian deihna pen, itna pen maw, itna pen, itna om kei a leh i thalawpna bek tawh maw, gual tung tuang lo ding. Mual khum zo lo ding hi hang ei. Tua ciangin ah, bang hiam cih leh ka gen zom nop ah, mihingten pen i ngaihsut phat mahmah ding a maw, bang om hiam cih leh, leitungah biakinn a om nawn lo ahihna phawk ding, nambat khat ah. Leitungah biakinn om lo. Tulaitak maw, tulaitak hih Lai Siangtho sungah Pasian ka biakinn a cih maw, a cih pen tulaitak a om lo hi leitungah. Biakinn nihna pen semang tai ven. A thumna kilamkik nai lo hin maw. Lai Siangtho na sim uh ciangin ah na lungngaih mahmah ding uh bang om hiam cih leh, Lai Siangtho in ah biakinn a cih leh kikhopna inn a cih maw. Khiakhiatna kibang kei. Ka biakinn a cih pen maw, tulaitak ah a mun bek om in ah a inn om lo. A hia kikhopna in om ahi ve. Capernaum khawngah, Galilee khawngah, Bethany khawngah maw. Topa Jesu pai kawikawi in ah amau kikhopna innte thu hilh hi ci ahi ve. Maw. A hia Jerusalem tawh kisai a gen a leh biakinn ah ci. Biakinn le kikhopna inn maw. Hih nam nih na ngaihsun vo. Hih pen bang hang gen ka hiam cih leh, mihingte in pen hih kikhopna inn pen biakinn sa hi ci a maw. Kikhopna inn sung pek a lut ngeingai in ah, a pualam i tun ciangin ah i Topa thei lo hi hang e. Jesu a ci henhan in a biakinn sungah maw, a pualam ah zulhza om hang e. Pawlpi upate tawh mawh in ah nupi ta neite, a pasal theih loh kal ah pawlpi upate tawh mawh in ah, pastorte tawh mawh in ah a zau len om ahi ve. Phone kisiate kei maw. A mi gen kei ning ei, phone kisiate. Hihte bang hiam hiam cih leh, Lai Siangtho in ka biakinn a cih leh kikhopna inn a cih, en khentat nawn lo. Tua ciang a tu laitak a kisam mahmah thu in bang hiam cih leh, i lungsim ah i phawk dingah bang hiam cih leh, Egypt gam pan a ut ta le ut ta kei le kipaikhiatpih a Pasian vangliatna lak zel in ah, gilkial dangtak thuak zel in ah maw, lungkia zel, phun ngeingai zel, a kipaipih ngeingai hon khat om ahi ve. Maw. Hihte hon khat om ahi ve. Hih teng khempeuh thu pen inn na tun uh ciang na ngaihsun un la maw. Topa Jesu in bang hangin ah note sia na kici kei un la, Topa zong na kici kei un la, Pa zong na kici kei un ci a hiam cih leh, kimakaih in ah, manna khia nesak in ah, suangpi pan tui phulsak in ah, meilom tawh, meikhuampi tawh lakto ziahziah, lakto ziahziah in ah, Jesu cih mu kha lo, biakinn a kici tung kha lo hi a hihte maw. A hiang sia na kici kei un, Topa na kici kei vo, Pa na kici kei un a cih pen maw, i vek a kiphasak ngeingai ding hi lo. Makai hoih kisam. I siapa pen Jesu a om ahi kei le maw. Amah pen eite hong ukpa hi ding a ci na leh, Isaiah lian 26 ah eite hong ukpa hi ding a ci. Jesu pen hong ukpa na hihsak kei uh le maw, na innkuan uh zan ding. Kikhawm kawmkawm ah inn hong zan lel ding, na innkuan uh, na nupa kiang zan lel ding. Jesu pen ukpa hi lo pi a maw, siate ma et khawng leng ziahziah. Lapgi pen nuam a tai ziahziah geu ve. Phauh pian mang e. Phauh pian mang ta. Topan al un ci e. Al ding maw. I al theih nadingin ah, Kha Siangtho tenna biakinn hi ngei ci i tel kei a le maw, i nuntakna kipuah lo. Zukham khampa pen maw, zukham khampa pen bang hang kham nawn vet lo hiam aw maw. Jesu hotpa le gumpa ka san pen kei ciaptehna kum 9 khawng a val kai ve. A hiang ka zi ciaptehna kum 5 khawng pha pan. Ka zi in pen 2021 ciang tun bel pianthak ta ci ciang pipi uai ve. A hiang kei pen kum 9 bang a pha kei ciaptehna maw. Jesu hotpa le Topa ka san ka kituiphum pen kum 9 val ta hi ngei. Tua ciangah ei piangthak i kisak lian hang maw, i zite in ne thei kei. Maw. Piangthak i ngei a ci ding khat in ah, kei piangthak i ngei ci a teh ci ka pan sangin ka zi dong le maw. Nupi khat piangthak a ci a le a lawmpa dong vo. A tate dong vo. Innkuan sungah Jesu ukna om lo pi a maw, pawlpi sungah kizau len hi. Tuni a no, hih tengah u le nau teng hong gen hi kei ngei. No teng bek hi lo, no teng zong gen pah hi ngei. Kei pen biakinn ah mun khempeuh hun hong kipia lo dia kei maw. Kei pen pau giapgiap nam. Tua ciang hun ngah sunsun pen hong ana vet lo ding pau ziahziah ding hi ngei. Tua ciangah hong ukpa maw, amah pen eite tungah naungek khat hong kipia in ah ci ve. Amah pen eite hong ukpa hi ding a ci. Hih ukpa in pen a tawntung a uk nuam hi Topa in maw. Hong uk nuam hi. A hiang note hong ukpa hi ding a ci pen Topa Jesu in ah Peter kiangah bang hang ka tuute na kem uh ci a leh. Maw, uk le kem kibang lo hi. Uk le kem kibang lo. Pawlpi uk le pawlpi kem zong i khensiam kei a le maw. Hih pen kei pawl kitam a khitui luang dikdek ngei kai ve. Pawlpi kitam a khitui luang dikdek ngei hi ngei. Sia Pau Khai hi lo ai maw. Sia Pau Khai tawh kitam hi lo kai maw. Sia Pau Khai tawh kisia a kikhen hi lo. Ama pawlpi ut nawn lo a tawp hi ziau. A kitam hi lo, a kinial zong hi lo. Ama pawl pan taikhen a pawlpi phut ding a ci zong hi lo. Hi leuleu. A hiang a pawl kitam a khitui a luang ngei pa kai ve. Na sa lua. Ei, Pasian thu sungah bangmah experience om lo cia maw. Bang hang Jesu ci ngei ngai hi bang hi ci maw ka hiam. Tua pen na sa lua kai ve. Na sa ngiat hi ngei. No neih le kei neih Jesu a kibang inteh maw, kibang inteh. Jesu a dang om lo i ciang maw. A hiang Jesu a dang om lo i ci hang pen Jesu sun a limkan mahmah le uh cin maw, Jesu si lo hi a ci hon khat om ei. Jesu si in thokik lo hi a ci zong om ei. Jesu pen si in thokik kei. Pawlkhat in Jesu pen si lo hi a ci ei ve. Pawlkhat in hong pai khin hi a ci ei. Jesu thu tawh maw, mi gen suk gen tuk tawh na kingak uh le maw, hu ma yau di ma yau khat a maw, hu yong di yong a om ding. Jesu thu kan le uh cin thu tam lua. Ahi a lungnop khamuanna hong pia thei taktak pen maw, zon thapaih kul lo, sam o. Ngen o. Hehpihna ka nget ciang a kikhel hi ngei kei maw. Crusade khat vei zong pai ngei lo, camp cih bang pai ngei vet lo kai ve. Nungkum a AG khawmpi kong pai le Paris a pai in ah, ka neu mahmah lai a, laibung a khat vei pan, hih thum vei bek ka pai. Ka nu tawh ka kikhop, nu le pa tawh biakinn tung cih ka gen ding om lo. Malaysia kum 10 val om in pawlpi khat zong tawh ki-ap lo. Hehpihna ngetna tawh maw, hehpih ngetna in ah mi a nuntakna khel hi. Tua pen itna hi ka gen. Itna in mite zong ei. Itna in hong zong hi. Maw, Jesu pen a zong liang pai hi. Na zon sawm uh leh maw, aman hong zong hi. I kidawh khu le. Khristiante pen bang hang hi ci zeizai i hiam cih leh maw, en pen Egypt pana pai in ah, Sinai pana thukham, thupia kai zo in ah, hih teng tawh hi in ah, hih teng pen Topan a phual na tun uh ciang in ah, keima min om nading ka teelna mun na tun uh ciang ah ci-in, a mailam, a mailam hi bek gen a hi Pasian maw. Gen ngiatngiat. Ahi a hi a cihna mun amau tung lo ve. Tung lo in ah, en hi a tung lo teng i kalsuanna teng pen tuh khu nuam e. Hih teng a gen bang hia leh, Johan a lian 1 neu 45 sungah Jesu pen a pai cianga thukham laibu sungah kigelh pa hi ci amah pen. Jesu pen maw, Johan a lian 1 a neu 45 en ko. Tua ciangah Lai Siangtho i simsim ciangin ah, kei hong tanpa, kei hong honkhia pa ding pen Pasian lei pian ma pekin gel khin in ah, kei hong tan khin ei, kei hong lei khin ta ei, kei pen ama ta suak khin ei cih pen maw, na theih na phawk lian a leh tua hun pen kum 2000 na val khin ni. In ah tu laitak na dinna pen maw, nang pen tawntung mun a zuan hi ta. Tua ciangah en bangci dia i pawlpi signboard ding khawng bang min pia ding cih khawng tawh buai e. Hiah thukhen mangpan maw, ei hong tanpa in ah maw, Pasian taklamah a tu vanglian pen pan hong ngak hi. Halleluiah. Hih pen a lungsim sung om kei le maw. Tua hi. I kisap maw, kisap mahmah. In ah Topa Jesu in ah, sia kici kei vo, Topa kici kei vo, Pa zong na kici kei vo, a cih hih upna ding pen maw, hih upna pen koi pan kimu hiam cih leh Babylon gamah kimu hi. Babylon gam pen, Babylon gam a tun ciangin ah Nebuchadnezzar kumpi ukna sungah Daniel ahi zongin ah, Shadrach, Meshach, Abednego te zong maw, hih teng pen kuaman makaih lo, kikhawm cih bang lo. Daniel bang pen Jerusalem lam ngai in ah ni khatin thum vei thungen hi ci ve maw. Amah a hilhhilh ding kuamah om nawn lo, a kikholhpih ding om lo, Pasian a phatpih ding kuamah om lo. Ahi hangah pen ama upna pen maw, Jerusalem ah Pasian in ka inn ah, ka biakinn ah a cihna mun, Pasian teelna mun pen om gige hi ven, aman tel lua hi ven. Hih teng pen a lungsim a lut lua mahmah in ah a upna tawh thu ngen hi ci a te mah. Dena i la khawng i sak ciang pen no zong pen zan mah ci mai ni maw, hih teng a kilem pakin maw, nidang a la kikhop dan bang nai lo hi ve. Ahi hangah music khat zong kitum se kei zongah pen maw, thalawp mahmah in ah kam neih za kam ka in ah Pasian phat cih pen maw, Babylon gam pana Jerusalem gal et kawma lungngai kawma Topa phat tawh kibang hi. Halleluiah. Hong makaih lo hilhhilh, thu khawng hilhhilh in ah hong panta ding om kei si e cih na lungngaih giugiau a, na lung a kham a le maw, na lung a kiat le maw, na dinmun pen maw, Jordan kan nai kei ceng. Jordan kan nai lo hi tua maw. Jordan gun a kan khit uh ciangin ah bang hiam cih leh, Jordan gun a tun ma teng uh pen Aaron le ama suan le khakten makaih in ah, ahi hang Jordan gun a kan khit uh ciangah pen Levi mi ahi lo Joshua le Kaleb in makaih. Levi mite i makaihna tawh Jerusalem, Kanaan gam tung lo. Hi a khiatna zong misupite na ngaihsun bo. Lai Siangtho siamte na ngaihsun lai leu cin maw. Tua hi. Ka cihnopna kilem lo hi ta ngial ven. Na lo, na sa lo maw no. Ei papite, nupi papite pen zan mah sawt vei nungta nawn kei ni, leitungah kum tam nawn kei ni. Ahi hangin ah khangthak tampite in i nusiat ding kha ci bang hiam aw. Maw. Tun no a kipan thak mah tawh kibang uh ci maw. A mai-ah, ama dawk zaw deuh a makai dingte in ah maw, bang khaici tuh dia, bang nusiat ding hiam? Naupangte maw. Naupangte in pawl kikhen pen na sa lo mahmah hi, nungak tangvalte in maw. A ki-it mahmah hi. Tua ciangah papi, nupi papite in ah Lai Siangtho sim lo khawng a mawk om lo ding. Na mai-ah thu kigengen pen maw, Topa kiang pan Lai Siangtho tawh kituak maw, kituak lo maw cih na tel kei uh leh maw, min sipuai zonna zang e, pawlpi khawng. Sushi sai 10,000 sai sang kimeh zaw ci om e, ka bil tawh ka za kai vei maw. Tua hi-in ah Lai Siangtho sim vo. Lai Siangtho sim dingin a thu ngen vo. Nen a Sia Mung in a gen pen, mawtaw a gen pen hua Pa Khup le ka tapa pai ve, Nashville pai e. Ban vai tawh kisai in ah Nashville pai in ah, a mawtaw thum khawng chet piah in ah, brake zong pai in ah nam thum khawng. Tua ciangin hong khak in ah, na mawtaw tuang nawn kei un la, ken zong mawtaw dan khat tawmtawm na thei sam ka ciam a, ka siam lo hang. Hong tuang nawn kei un la, mawtaw kai khat kawm un la, na mawtaw kaisak un la, mawtaw dang khat hong ciah vo ci kai ve. A yang Nashville paina uh pen sum tul kim khawng bek, mane tam lo ahih ciang maw, a ngah ding uh tam lo ahih ciangin, mawtaw kaisak le pen amau i sum ngah zah ding khawng bei e. Ka om ngam lo uh. A den ciang ka hong ciah ta ung ei pa, thu na ngen vo ci mawk e. A dangdang kisia khawng le thu khat in a brake hoih lo mawk e ciam maw. Highway a tai di pen Nashville pan Louisville pen hong koici tun diam ci ka lungkham lua, lawmte kiang hong gen in ah. Tua ciang a naute nih kiang gen kai ve, inn sung lut kei vo ci in ah lumna khan a kikal khawng thu ngen kai ve. Thu ngen in ah, lawmte thu na ngen. Tua ciang a den ciangin kiho, ken hopih kik in ah ka lungnop lo lua ciangin, a den ciang a siatpiah mang ta hi ci. Halleluiah. A siatpiah mang ta hi ci. Tua pen thu ngen khawm ngeingai. Lungkham lua ciangin thu ngen ngeingai ni guaite ci. Tua pen Louisville tun uh ciangin a bawlsak a le kha nih khawng sawt Toyota company ah mawtaw siatpiah tawh kisai a nih vei bang teci nei ngai. Teci pan ding bel tam nei ung ciang gen leng maw. In ah ka cihnopna, tuni pen teci pang ding zong kikhen leu pen gen ding tam mahmah in ci-in ah ka gennopna, na upna uh maw, na upna uh ngaihsun vo. Leitungah biakinn om loh lam phawk vo. Leitungah biakinn khat zong om lo in ah, biakinn thumna a lam dingin ah tu laitak pen Netanyahu ahi zongin ah Donald Trump te khat a lam zo diam maw, a kilamen hi pan ahi ve. Leitungah biakinn om kei. Nang biakinn na hih lam na tel kei le maw. Tua hi. Tuni a thugen ding lah. Tua ciangin ah ei pen makai om kei le kilau pahpah e, kidah pahpah e. USA gam a kisat ciang maw, USA gam sat ding a hong kipankhiate pen maw, a pastor pa un deihtak a thu ngetsak in ah, tembaw sua kahsak in ah zui lo ahi ve. Zui lo. Thu ngetsak in ah thupha pia ahi ve, hiang zui lo, hi deuh sa ahi ve. Siampi khat in zong zui lo, pastor khat in zong zui lo hi, hih American gam a satte maw. Tuni a Thanksgiving i gengen maw, upna na neih le maw, na upna pen maw, American gam dan khat gam na sat zo kei phial zongin maw, na nuntakna kilamdang dingin ah, na innkuan kilamdang ding hi upna. Hih upna om kei a leh Topa pen na up um ci-in ah mi na gen ciang bek um hi le maw, kilamdang lo. Hih lam ah kitaipih zel, hih lam kitaipih zel e, pai zel e. A sawtna ciang kumpipa in zone khat khawng bawlsak ding Khristian teng hong lomkoih le maw, i kituak, thutuak zo lo lai ding tua. Tua ciang ei mahmah kilam sawm ni. Makaite, siate khawng thu ngetsak ding. Ken ka deihna, ka lungsim, ka thungetna Topa in hong dawng hi leh maw, Sia Mung Tawng le Sia Kham No te khawng pawlkhat a om ding ka thunget. ZBC te khawng maw, nak nop ding ve. Mun khat a Bowling Green a pawlpi khat om ziau hen la, Louisville a khat om ziau leh, Tulsa zong a kikawmna haksa leh mun nih kawm ziau ding. Kibang lel mang ding. Zingsang Nipi ni zingsang sim a pen siwai bang den kei lel e. Ai na, ai thei lua hi. Ai ei pen maw, Topa Jesu in ah bang gen hiam cih leh, Johan 17 sungah a neu 11 ah bang gen hiam cih leh, Pa aw, amaute pumkhat a suah theih nadingin ah na vangliatna tawh hoihtakin na kem aw ci. Topa Jesu in thu ngen in ah Pasian kiangah na vangliatna tawh hoihtakin na kem aw ci. Hih pen kipumkhat nading ngen hi zen e. Ei ut lo. Jesu thunget a tangtungsak zo lo sen dingin ah bang hang lungtang kha hia? Maw. Lasa leng ken bang hi lel ka hiam, tangtel bang lel khong mawk ci. I lungsim khauh thei lua. Lungsim khauh thei lua. Tu laitak pen maw, kum 30 val tungsiah teng kikhel kul. Tua kei leh i nuaisiah teng kipantak zo lo ding hi. Kawlgam a hoih nadingin ah, Kawlgam a hoih nadingin ah pen a gol teng om nawn kei leh maw, a cih dan a maw, a gol teng a kisam hi zen hi ve. Tua pen baih lo hi. Kha Siangtho te na biakinn hi lam i tel kei a leh maw, Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, hong bek kik ning ei. Ka Lai Siangtho mun teng en phot ning ei. Sorry ei. Dena biakinn, biakna le biakpiakna ka cih pen maw, biakna i cih pen maw, na khat peuhpeuh na paipih kul. Mihing khat om ziau in ah biakna cih bang thei lo. Biakna a cih pen Lai Siangtho Siampi Laibu a lian 1 neu 1 sungah pan na pan pah leu cin ah bang kimu hiam cih leh, biakna cih ciang pen Tuu maw, kel maw, bawng maw, ahi zongin ah na khat peuhpeuh, vakhu maw, ahi zong maw. Hih pen kipaipih ahi ve biakna, biakna ding a tawi e. Mihingte biakna hi thei lo. Ei pen biakna hi thei lo. En pen a um thei bek. Um in sang thei bek hi hang ei. Biakna a cih pen maw, na biak ding, na biakna ding uh teng pua un la ci pen. Pua un la ci. Hih biakna pen maw, biakinn sung a kilutpih lo. Biakna pen biakinn sung a kilutpih lo na, biakinn pua a tau khat kibawl tua tungah hal ahi ve. Maw, biakna pen paipih in ah, biakbuk pualamah kikoih ahi ve, kihal ahi ve. Ahi hangah biakinn sung a kilutpih lo, hih biakna pen maw. Hih pen na ngaihsut ciang bang mu na hi ua le? Na muh khat om na. Hih pen bang hiam, koi pan a lak hiam cih leh, Abraham in ah Isaac pen Pasian, Isaac hong pia un, na tapa neihsun pia un cih ciang maw, a nasemte tawh pai in ah, paipai in mun khat a tun ciangah Pasian geelna mun a tun ciangah hih tengah, hih lai-ah late tawh na ngak o. Tapa pa tawh, Isaac tawh va pai lai ning ei, ci ci ciat e. Maw. Hih tengah na ngak o a cihna mun pen maw, hih tengah na ngak un la, la tawh, hih tengah na ngak un la, Isaac tawh biakpiakna va pia nung in ah maw, hong ciah kik nung ei ci ven maw. Hih a ngaksakna la tawh a ngaksakna mun pen maw, hih pen koi teng pan kimu hiam cih leh, Piancil Piancil 22 a neu 5-na kimu hi. Tua ciang hih lai-ah na ngak un a cih khit ciangah pen a nuai-ah 26 ah zong hih lai-ah late tawh na om un ci. In ah hih thu pen kizom to in ah bang koi teng kimu hiam cih leh, Khang Tangthu nihna, Khang Tangthu nihna a lian 3 a neu 1 ah, Moriah mualtung ci. Pasian in Abraham a hopih ciangin ah, Abraham aw, Moriah gamah pai o. Nang kong lah nading mun ah pai o ci ven maw. Hih Moriah a cihna a lawhna lian pen Khang Tangthu nihna a lian 3 a neu 1-na, hih teng pen Moriah mualtung David tungah Topa a kilatna mun, David in a sehsa mun, Solomon in a lamna, biakinn a lamna mun hi lian e. David in lam lo in ah, tua a teelna mun pen David in a teel lian e. Topa na kilang e tua teng mun lian ah. Abraham in ah la tawh hih tengah na ngak o cihna mun maw. Hih teng mun ah pen Kanaan gamah tu va tun uh ciangah pen David pen Pasian, David le Pasian na kimu. David tungah Pasian na kilang in ah, David in a mun ding na teelkhol. Na teelkhol in ah, hih tengah pen David in ama lampuan buk sungah Topa thuciamna singkuang koih hi ci ven, ci ve. Kanaan gamah tun ciang maw, Levi ten thuciam puanbuk lam lo. David biakinn lamna vai le Solomon biakinn lamna vai en leu cin maw, Jordan gun a kan ma sung teng ua Pasian in a sep ding a gengen teng tawh, hih Levi te i sep ding a gengen teng tawh hong kibang nawn vet lo. A thu hong kilaih lian e. Tua ciang hih thute limtak na lungngai bo. Nang koi lai tung na hiam cih na theih kul e. I tunna mun i theih kul ahi ve. Tua hi kei leh pen ei tu laitak i lungsim ah i ngaihsutna pen maw, mi khat hong pai dingin ei pen a siampi a thungetsak ding dan khat ah maw, om den kei e. Na lawmte singlamteh pan a gupkhiatna ngah khin kisa thukhen tanpa kiangah maw, Hebrew lian 1 a neu 1 pan 3 maw 4 maw en leu cin maw, vantungah vanglian penpa taklamah a tu hi ci ve maw. Mawhna teng a siansak khit ciangin ah Pasian taklamah a tu hi ci ve. Hebrew lian 1 sungah sim bo. En pen vanglian Pasian taklamah a tu Jesu Khrist siampi lian penpa pen nei in ah, ei pen siampi le kumpi za ngah cih na um na ua. En e, en e, en i ngah. Jesu Honpa Gumpa sang khempeuh in ah siampi kumpi za ngah ci ven maw. Mangmuhna lian 5 neu bangzah hi ta? Johan masa sungah ai na, om na, Mangmuhna lian 1 sungah om na. Hih sungah ci na up uh leh, hih thute na up uh leh maw, nang pen kua hiam cih kithei ding e. Nang koi lai a masuan a pai na hia maw? Na masuan na, na ut tina koi lai hiam? Hihte ngaihsun ding e. Tua ciangah tu laitak a en Khristian i kicihcih pong hangah pen maw, bang hangin ah hih ci ni a nuai hiam maw? Hih pen na lungngai leu cin ah i upna pen maw, Babylon upna hi lo. Babylon gam pan a a huh ding om lo, a kem ding om lo, thu a ngetsak ding om lo, Lai Siangtho simpih ding om lo, a sermon a hanthawn ding kuamah om lo. Milim biate khut sungah om in ah up cih taka umte ve. Hih dinmun i om kul e i pen. Bang hang hiam cih leh maw, git neih loh kikal a Messiah Honpa hong pai kik ding ve. Na kigin kei uh leh maw, en biakinn bek khawng va pai lunglung in maw, company khawng om laitakin ah Jesu hong pai leh bang ci ding a? Mawtaw hawl kawm khawng Topa hong pai leh maw, biakinn, hih pen biakinn hi lo hi. Kikhopna inn hi. Hih lai pan mun khat na bawl kik ding uh zong pen kikhopna inn hi. Biakinn hi lo. Nang pen biakinn hi ci. Biakinn hi uh ci no maw? Tua ciangah biakinn i hihna i tel a leh maw, nungak tangvalte bang pen USA ah nopsak nading tampi tak om ahi ve. Nungak tangval bek kei, papite pa. Zulhzau nading tam lua e. A hiang nang biakinn na hihna na kitel ciang maw, na sungah hong ompih ding, hong ho ding khat kha na neih le maw, koikoi a nam zongah pen nang bangmah ci lo. Zawlla kisakna khawng nam zongah pen zawlla khawng sa zihziah ding a hiang nang pen lungleng se lo e. Nang na lungmuang e. Tua hi. I kisap tua hi. En pen et ding khat deih lo kei e. Egypt pan a paikhiatpih teng khempeuh pen maw, Jesu mu kha lo. Ahi na le biakinn ding mun khat a teelna mun a genna pen tung lo hu ven maw. Tung nai lo hu ven. En pen a teelkholhna mun zong tung khin inah, a teelkholhna mun pen Jesu inah ni thum in lam ning ei ci amah hong kigen e. Ama pumpi tawh kigen inah Jesu inah ka sa ne inah ka si na dawn vo. Ei tawh pum khat hong hisak hi ven Jesu. Maw, biakinn zongzong lo ding inah, Kha Siangtho tena biakinn hihna kiphawk ding. Hih kikhopna inn pen maw, Pasian um taktak maw, um taktak lo cih teci a pang hi ung ci. Na piakkhiatnate uh pen maw, piakhia nuam vet lo cih khawng pen thu ma ciang a mawkna hi leuleu. Piakkhiatna hanga Pasian maipha kimu hi lo. A lungdam, a bei dong hang kipiakhia Jesu pen maw, leitungah khatvei thu ngen inah, zingsang nai 2 le nai 3 pawh thu ngen kai ve. Ka lungsim na lo mahmah inah, ka ut la tam inah, ka deih la tam inah, na ka sak la tam ci ni. Jesu pen kawi nuam kai ve. Topa pen kawi ding inah, aman ka lung lawng ding, ka lungkhawng lawng kawm le ut e. Huaiham lua thu ngen. Topa khasiatna teng ko nuam. Tampi tak tua cia thu ngen ngen inah ka thunget ding bei. Bei inah ngen thei nawn lo. Kamtuam pen ngah nai lo kai ve ci ciat ah. Kamtuam ngah lo a piangthak lo khong la sak ua le maw. Deih lua inah thu ngen in a hiang pe nai lo Pasian in. Inah kamtuam ngah leng pen tua tengah a pau ziahziah ding kei guak a. En kamtuam ngah nai lo kai cia bang lungngai ngai inah thu ngen ka thunget ila bei ta. Inah tutna tu ngiungiu. Tua le ka lungsim sungah bang om leuleu hiam cih leh, kei hong pomcip sawm kei uh ci. Halleluiah. Jesu pen pomcip kei vo. Kei hong pomcip ken la maw, hong pomcip kei un la, kei nong neih zahzah pen uh hong bal nen in la hong hawm vo ci Jesu. Na Jesu pen hawm vo. Jesu pen maw, aituam neih hi lo. Jesu pen aituam neih kei vo. Ken ka san ngiat hi maw. Ka ngah hi hi kei maw. Tua cia ken a sum khawh hawm khen i ci deng la ei zong a hau nai lo hi maw kei cia maw. Hau lo ding sa han a hau nai lo deuh i cia maw. I hawm ding om nai lo e. Ka lungsim bang om hiam cih leh ka hawm ding dang thei lo kai cianga vok khat go na ba ka ba ka hin hawm ziau. Tua pen lungkim nai maw, lungkim nai. Ei piakkhiat ha Topa lungkim hi, ka lungdam hi tuan kei. A hiang inah lungdamna na sung om le maw. Amah a bei dong hang kipiakhia Jesu pen na sung om a le na kizop a le maw. Mi hehpih ding inah kipiakhia hi. Bangmah i neih loh na leng pen maw, piakhia nuam in seihpui in maw kinei vial nong ai ve. A sum tawh zah nei leng pen biakinn nei lote hong lamsak ning ei mate. Mi cimawhte sangkahte Lai Siangtho sangkah nuam lote hong kahsak ning ei mate. Tu laitak bang pen nunglama na zi no na nasepna khat uh, na sumdon khat uh mu kai ve. Hih damlo khat om ven maw, pa khat. Hihte khawng pen maw i tavuan hi ven maw. I Jesu pen eu kha siam tek hi leng maw. Hei pen biakinn a thunei nuam teng kitu in maw. A sawtna ciah i sumpi teng khempeuh pen Topa Jesu in ngetin a nek theih lohna mun ah na sum uh khol un ci. Pawlpi kikhen le maw, neihsa teng tawh kibuai lian. Neihsa le deuh le zum ko tungsiah tawh kizom la phone set din palik teng mansak ding i lau lo maw ci. Kei uh kici ngei e. Ngetin a nek theihna na sum uh khol kei bo. Maw. No i kipat zawh kum 3 pha na, no zong kum 3 pha ci leng maw. Pawlpi sungah ahi lo, gam pualamah, Kawlgam sungah na sum le paite uh kha khat a bangzah paisak na hi ua? Cima huhna na paisak uh na. Pawlpi khat a din le maw na sep kei le. Kampi bek tawh gen le maw, mi ne kha lo. A ging pen kiza ziahziah, bil dimdim e. A nek ding. I zidawnpihte khawng ahi zongin ah i veng i pamte nek ding nei lote pia dia in maw. Pawlpi in ah piakkhiatna pen hoih mahmah i cin gengen in ah pawlpi mite in pen hia hong piak ding hoih i gengen le maw hi lo. A pawlpi mahmah in pen piakkhiatna hoih lam thei cia maw. Inn lusia piakkhiatna kisinsak ding. Kha khat a bangzah ta, ko bang pen kha khat a inn thum ta cih banga a leh cia pai in maw. Piakkhiat in kisinsak uh le. A mipite a neih kei a le pawlpite in sik ding. Bang hiam cih leh amah pen pawlpi cih pen ei kithutuak a um vive kipawl i cia maw. Sum pen kinei pawlpi in. Sumpi nei lo pawlpi om le bel a kikhop khop a mawk nai leuleu. Kikhop kul lo. Tu hi thiat mun khat ah. Ci hi na. Ka cih nopna i ki-it lohna pen maw, khat le khat i kilem theih lohna pen maw. Bang ci dia. Kawlte pau in ah a ten oh. A ten oh sia ci ve. Kawlten maw. Teke teke a, a ten oh na hong sep uh ciang mah Kithuak zo nawn lo. A teno pen kithuak zo lo. Tua ciangah sia na kici kei vo a ci Topa Jesu in ah, ka tuute na kem o ci ci cia dei. Maw. Uk le kem pen tawh na kalsuan kei uh leh maw. Tua hi. Amah Jesu pen maw, nuntakna an hi ven amah. Nuntakna an hong pia ding a hong paipa pen maw, tawntung siampipa hi in maw, aman hong pia neu ci. I nek ciangah pen ei pen siampi kumpi zangah hong ci-in ah aman maw. Tua ciangah hehpihna nget theihna le pen amah pen vanglian penpa taklamah a tu hi. Tua pen keima min suangin thu na nget uh leh a cih pen amah na ngak gengen e. Aman hong ngak gengen hi ven. Jesu Khazih min suangin thu ngen. Lai Siangtho sungah i gengen pen kum 46 a kilam biakinn sungah nasemten Jesu pen Khazih hi ci-a sang lote hi. Tun tokhal hong lut to ning ei. Solomon a lam khit ciangah pen a vek bua Babylon tung ahi ve. Maw, Babylon tung mang in ah a siampi tawh siampi lo tawh kisai lo in a vek bua milim bia ahi ve. Milim bia lo li om e. Daniel tawh Shadrach, Meshach, Abednego tawh hih tengin milim bia lo hi. Levi te khong a vek a milim a bia mang. Mosi hun lai dan a pen deihtaka sathau kinilh in ah Pasian kiang pan thu pia in ah siampi a kisuaksak hi lo mah. Ezra le Nehemiah in a zon tawm teng ahi ve. A zong in ah Topa in pen bang ci hiam cih leh hih a nasep pen Abraham tungah a gen Isaac, Isaac hong pia inla a cih, Isaac a piak ciangah tutal a ki tungah khaumang a om khat tuu khat mu in ah go ven maw. Hih ding pen tangtung nai lo, Solomon hun a tangtung zo nai lo. Tangtung sak nai lo, a hun tung nai lo i ci a maw. Hih teng khempeuh pen Babylon tung kik in ah, Babylon pan a hong pai kik uh ciangah siampi a semte pen kuate hiam cih leh manna a ne kha lo. Manna a ne kha lo in ah thuciamna singkuang zong mu kha lo. Manna a ne kha lo in ah thuciamna singkuang a mu kha lo siampite makaihna pen maw, kum 46 a kilam biakinn sungah hi. Pasian in ka biakinn ah an om theih nadingin a ci a, an pen Google ah khen leu cin maw, Google ah en leu cin ah, storehouse ci leu cin maw, hih an khol zihziah nang suak hi ven maw. Hih pen kum 46 a kilam biakinn ah an kholsak zihziah in ah, hih tengah pen minsin tawh amau la khong tawh puak zihziah, a kikhol zihziah hi ve. Hih pen BC 430 pan uan cin ah tawh Pasian a gen hi in ah, a hiang a Jesu hong suah ciangah pen maw, hih ka biakinn ah an om theih nadingin a cihna munah khatvei zong an ne lo. Lai Siangtho hilhcianna nungah kitho hi ven maw. Hilhciannate na sim uh ciangin ah a masa penpen a en leu cin, Mate sungah a om, a thu om teng khempeuh kigelh dingin, Luka zong a vek khempeuh na kigelh ahi ve. Hih sungah en leu cin pen Topa Jesu Jerusalem ah bangzah vei lut hiam cih kimu ziau. Jesu pen maw, Jerusalem gal ta pai in ah, pai pai in thu hilhhilh, thu hilhhilh in ah, Jerusalem ah a lut taktak ciang pen amah a si ding a kisi in ta amah. Jerusalem a zuat ciang a phual a tun ding ciang maw, Gethsemane a lut in ah, Calvary dongah, hih tengah na ngak un la, tangvalpa tawh va pai lai nung e cih mah bangah maw, biakinn pan a sih nading kisi in e. Ahi hang amah le Abraham le Isaac a pai ciangah maw, Isaac in amah a kihal nading singpua in ah a pa tawh va paito lengleng ding ahi. Na mitkha koih leu cin Calvary mual zuan a pai e. Hih tengah, hih teng ding pen Jerusalem biakinn a nasemte in ah Jesu pen Khazih hi a kicite pen amau hawlkhia ni a kici ahi ve. Johan a lian 9 sung en leu cin, Jesu Khazih hi a ci sang ngiat lote hi. Amah pen Mary le Joseph ta hi lel lo hiam? Sangkah ngei lo pa hi ven hih pa maw, a ci ahi ve, a sang lo ahi ve. Pilat tua hun laitak pen Rome Empire sung ci leng maw, Rome te i khauh mahmah sung hi in ah, Pilat in ah ama mawhna mu kei ngei ci a khut a sil ciang maw, a sil khit na leng pen ko amah ka thah theih nading thukham nei ngei ci ci ciate maw. Bang hang hiam cih leh tuugote khut sung lo buangah maw, mihing tapa pen a sih nading thu om lo. Jesu pen Nazareth ah Sabbath ni va kikhawm ahi ve, a kikhopna innte uh a ci ahi ve. Jerusalem biakinn hi lo tua pen maw. Sabbath ni khat a a kikhopna innte va kikhawm hi ci ahi ve. Hih a thu teng na sim leu cin a tawpna ken ah pen bungbu lamin a sawnkhiat a sawm uh hi ci ahi ve. Topa Jesu maw, kum 46 a kilam biakinn sungah nasemte pen maw, hihte pen siampi kici veve napi in ah, Pasian in ka biakinn ci veve napi maw, Jesu a sang khat zom lo. Peter Johan-te maw, Peter Johan-te, Philip-te ahi zong hih nungzui teng khempeuh le Paul uh nuntakna in maw, bang hang siampite in man zel a hia, bang hang biakinn a kisat a hia? Stephen kiden lupna thute sim, sim, sim vo. Hihte i tel kei le maw, pawlpi kiphut in ah, aana neihna bek bek ki-up dia. I zak thute la pen maw, i mailam ang kaikai lo ve. Deihtak a Kawlten ngengwat pihpia cina, a hianga ang pai taktak cianga ngengwat phihpia hi. Kawlgam pen maw, hong kingengwat sakin hong kiphihpia hi. Tua dana pawlpi pen maw, hong kingengwat phihpia sawm e. Ei, Jesu sihna thu pen maw, limtaka i ngaihsut kei a leh i tate a dina khasiat huai mahmah ding hi. I mailam a maw, i mailam ding a gen hi ngei. Isaiah, Isaiah 30, Isaiah 30, a neu 18 pan 22 kikalah hih tengah bang om ding hiam cih leh na nungsim bo maw, a mun na ciamteh na nungsim bo. Isaiah 30 a neu 18 pan 20 ah, nunglam pana aw za dingin ah, veilam ah maw, taklam ah maw pai ding cih pen na nunglam panun ah na za ding hi ci ve. Hih a khiatna pen bang hiam cih leh maw, i nunglam pana i zak ding, veilam pana pai ding maw, taklam a pai ding maw cih pen na nunglam pana za ding hi uh teh ci Isaiah in. Hih pen tu hun ah i ngaihsut ciangah bang kimu hiam cih leh maw, i suahtakna pen veilam le taklam a pai ding, aw hilh ding pen note suak Kha Siangtho guang hi ci maw. Hih pen kum 2000 val le i nunglam hi maw. Hih lam tawh kiho thei uh. Na nunglam ah, na nunglam in thu hong gen theihna, na nunglam in thu hong gen theihna dingin maw, Topa kammal na sim kei leh i ngah lo. Topa kammal na sim kul e. Ken ni khat nai 8 na sem in ah, Lai Siangtho ka lungngaihna dia peh tawm pen nai 2 a koih kai ve nisim. Tua pen tun kum kua bang a phat hi ta kai ve. Tua zong bang mah hi nai lo lai. Lai Siangtho sim kei leng maw, lungnop khamuan ni haksa lua. Pasian um lua kisa na ka zi tawh khen sawm kai ve. Seven Day um lua kisa hiah Louis Vuitton, Bowling Green ang paina, a pawlpi a kisan ni vang a pa kai ve kei. Seven Day um luan zi le ta teng nusian kei, Bowling Green ang pai pei, Indiana pai zel. Hua New York lamah Maryland lam khawng a doctor te khawng te kiho en nop sa lua, tha ngah lua kei maw. A hiang a, Pasian upna cih pen maw, Pasian itna in ah hong zong in ah hong muh ciang maw, i upna pi teng pan. Ei mihingte upna tawh maw, kikhen hi lel. I zite hong kikhen ngam. Ken Pasian thu um lua in ah, nang Lai Siangtho hi dan a zui nuam lo na hih leh, Topa pen kei tang ding a si ngam hi ven, ken hong khen ngam lo ding ka hia, hong khen ngam lua ngei. Kikhen ni ci. Zingsang kikhop ma kici. Ko Sani ni kikhawm zel, Nipi ni kikhawm zel kai ciang maw, nawngkai lua hi ven. Ka cih nopna, upna cih pen maw, Topa Jesu in a thawhkik khit ciangin a bang thu gen hiam cih leh, note tungah daihna hong om hen o cih maw. Tua a piak pen maw, hih pen i sungah a om kei leh, hih i ngah kei leh maw, kikhel lo ding. I zi a dingah i pianthakna man nei lo ding, pasal a ding man nei lo. Pawlpi pen a kitam nawn ngiat lo ding maw, Lai Siangtho sim ni. Bang hang hiam cih leh, kum 46 a kilam biakinn sungah kalsuan zia tawh kalsuan pi e. Hih kum 46 a kilam biakinn sungah kalsuan ten maw, Jesu kuaman sang lo. Sawltak a lian 4-na en leu cin, Peter le Johan pen biakinn ah, Peter le Johan in thu a gen uh ciangah thawhkikna thu gen e. Tua ciang man uh ei ve. Man in ah a kisitna Sawltak 4-na 5 simsuk leu ciang bek khempeuh ah sawltakte pen a bawlsiat nading thu khawng uh, hih pa min tawh thu gen nawn kei veng ci ve Jesu pen maw. Topa Jesu min tawh thu a gen nawn lo le sawl uh ei ve. Tua pen kuate hiam cih leh, kum 46 a kilam biakinn sungah nasemte a mat uh ei ve. Hih pen a hang bang hiam cih leh, amau pen manna ne kha lo, thuciamna singkuang zong mu kha lo. Eite pen bang tawh kibang hiam cih leh maw, manna tawh kibang, vantung pan hong pai Jesu, Bethlehem ah an nek, gan an nekna kuang sungah kisial Jesu pen maw, hong ne uh cih mah bang en nek khop i bawl ciang, na phawk un a, nek khop i nek ciang pen a kine hi. Vantung pan a an tawh a nungta hi lam i phawk kei leh maw, i nek dia kilawm lo pi kine. Vantung pan hong pai pa Jesu Khrist pen maw, manna tawh na lak khol in ah, en pen manna ahi lo, vantung pan hong pai Pasian Tapa pa ne in ah maw, thuciamna singkuang dan a note suang lungtang la kha in ah, sa lungtang pe ning e cih mah bang maw. Ei pen thuciamna singkuang a pua siampite tawh kibang hi ve. Manna ne in ah thuciamna singkuang a pua siampite tawh kibang hi ngei. Ahi a kum 46 a kilam biakinn sungah nasemte pen maw, manna ne kha lo, thuciamna singkuang mu kha lo. Bang hang hiam cih leh Joshua hun lai in ah maw, ci ning ei. Siapan tel peuhmah ding ven. Joshua hun lai ah pen thukham laibu bek mu in ah, thuciamna singkuang kimu nawn lo tua tengah. Ahi hang Mangmuhna sungah en leu cin Johan in ah vantungah mu ing ci ve. Vantungah thuciamna singkuang mu ing ci in ah, khangnoten Google khawngah zong sin leu cin bel thuciamna singkuang tawh kisai pen mun thum khawng kigen lei ve. Mun thum maw mun li khong e. Ethiopia gam ah om e ci tawh, Jerusalem mah a om lai hi ci tawh maw. Thu tampi om nia nuai. E Mangmuhna sung lemlem cin Johan in vantung a om ci. Halleluiah. Vantung a om in ah, leitung a om thuciamna singkuang pen ei hi hang hi. Siampi zangah in ah thuciamna singkuang pua hi ci. Na siangtho lam uh na phawk kei uh le maw. Pai loh nading pi pen na pai uh le maw. Zulhzau taka i om a le maw. Siampite pen Pasian vaksuk vakto. Utna bangbang lut mengmeng phal lo hi. Tua hihte pen a ciat a cian tampi tak gen ni ci leng hun sam in ah. Ka cih nopna, i hihna kithei lo. Pasian za, Pasian in ta za a ngahsak in ah. Johan 15, neu 15 sungah, nasemte in ah Topa nasep bangmah thei lo ahih manin ah, note pen lawm hong ci ning ei ci. Jesu lawm hi in ah, Pasian ta hihna maw. Hih pen ciahpih maw. Ciahpih ni, nuntakpih ni hih pen. Tua hi kei leh, i gam sungah maw, i minam sungah. Jesu ci vive pen, a langten thu ngen zihzian, a langten thu ngen. Sumpi tampipi ngai na kigawm khawm ngeingai in thaubui thautang le in, i khua lam ah na kikap. Innte na kiha. Hih pen Khristian te pen. Jesu tawh, Jesu ci ngiungeu a, thu a ngen khat in pen maw. I kalsuan zia le i piakkhiatnate koite piakhia hia? Abraham pen, hong zau gen ning ei, na man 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 uh ka cih mah bangin ah. Abraham pen, Khalde mi hi in ah, amah pen Babylon pan ahi ve. Hi in ah, Kanaan gam a tun ciangah Pasian in Piancil 12na, na pa in na beh na phung maw, na hihna khempeuh a khua teng nusia in lang pai uh ci in ah. Abraham minam cih bang om lo, om tuan lo. Amah Hebrew ciangah lah a pai kawikawi teng maw, a kikhin kawikawina teng tawh Hebrew a ci bek hi in ah. Abraham minam taktak pen Galati lian 3 a neu 29 gen ahi ve. Eite zong i suahna pen maw, Abraham suante hi uh teng ci ziau ve. Tua ciangah Abraham suante i suah theih nadingah pen Jesu i up kul hi ven. Jesu Khazih Honpa Gumpa i san kul in maw. Jesu Khazih Honpa Gumpa sang in ah, Judah le Gentile a kigawmsak Jesu pen nang ne in ah maw, nang tawh pum khat suak in, nang pen Kha Siangtho te na biakinn na hih leh maw. Bang hang en i bailawte, i doctrine te khong bawlbawl hi a. Ha? Kum 46 a kilam biakinn suan nasepna ai ang hi ta zen hi. Khristian te i khialh dan maw nang ai ko, ung gel, ung bai, man dek taksak ning in ah. Hih pen siapite a ding in ah, tawm khat tang khat tui ci ni maw. Tang khat tui ci in ah. Bang hiam cih leh, i pai khialh dan pen. Ei pen kam tuam pau khong pau in ah. Thalawp thei mahmah nopsa in ah. Thudang ladang hi leh pen la sa in ah nop a sa lo mahmah te hi ve. A hiang a bang tawh, bang in hong kilamdangsak hiam cih leh maw. Pastor ding a i ki ordain khit ciang a pen siampi kici e. Siampi kici in ah, hih kum 46 a kilam biakinn sung a te i om dan a om nuam. Maw, om nuam in ah. Amah Lai Siangtho sung a siampi a cihte misi gui khuan om lo. Siampi tuiphum cih bang om lo. Siampi nek khop hawm cih bang om lo. Ei pen zalian in a puantual lian uh khat tawh in ah. Nek khop piak sawm e siampi pan. Nek khop piak a kipat masak penpen a maw, Jesu le a nungzuite hi. Lai Siangtho sungah siampite nek khop khat zong nei lo. Lai Siangtho tihciat tak en lim, en vo maw, sim vo. ABC bek na muh uh le maw, ABC mal bek nisim a i muh det kei leh lungsim zang lo hi. Lai Siangtho kiho thei ding hi maw kai ve. Lai Siangtho tang khat na sim ciang pen mun tampi tak maw, hong kawk, hong hilh ding e Topan. Late 23 sung ka sim a leh ka lung ngaihngaih le pen ka lungsim sungah Joshua 21 hong lut e. Joshua 21 sung ka sim a leh bang om hiam cih leh, lo nona a cih bekbek pen Levi mite dinga a kipia gam pen mun pen 50 val na kigen e. Bang hang hiam cih leh Khanan gamah maw, Khanan gamah Pasian tuuno a kigawh khit cianga maw, tuugoten tuu go nawn lo ding. Tua cianga Pasian in Levite pen lo nona munah, lo nona munah ci e. Joshua in mun hawm pen maw, tua ciang lo nona mun vive. Levi mite omna khempeuh na en vo, lo nona bekbek na om ding. Joshua 21 sungah 50 val vei kigen in ci e. Hih pen Late 23 sung ka sim kawma ka ngai ve. Hih thu maw, ka cih nopna hong khup ta ning ei, sau sa nu cina lungkim takin gen ning ci leng bel ka gen ding tam ina, a hiang ina no zong telsiam bangci dia, na telsiam loh uh zong lau ing ina, zong hina pen sansiam pah ding haksa hina pen maw, sansiam pah ding haksa. Pasian up pen maw, kilungham ina kiso kei e. A hiang a suak kik nuntakna pen a maw, ngengtet sin om ei, daihna om ei. Amah Pasian i up ciangah hih lamah te nung na um in, en nung na um e. I upna teng kinuai e. Amau sang um nuam zaw, amau sang thupha sang nuam zaw, amau sang picing nuam zaw e. A hiang Jesu in hong piak pen maw, daihna hong pia, ngiangte chin pia. Halleluiah. Jesu in daihna hong pia hi. Tua ciangin ah, hial bawl ning in ah, den in ah, Jeremiah 30 hong gen ning in ah, tua na sim un la. Tua khit ciangin ah, bang gen lai ding ka hiam cih leh, Jeremiah 17, 5 pan 8 sungah pen mi muan loh ding vai gen hi. Mi muang lo ding ka cih cih ciangin ah maw, hih Pasian nasemna kipiate thupi sim lo ding hi lo hi maw. Nang pen biakinn na hih lam kiphawk tinten a, kuamah om kei zongin maw, tu laitakin ah tuihualpi khawng om ziau, min kicim ziau, kekke ziau, meikang ziau, galtung ziau, mane, bang lo khat a suak thei ziauziau hun ahih ciang maw, na Topa in theih kei a leh, mi kiang thu ngensak phong khawng tawh thu ngensak e, a lam na pi pek pa lam, na Pasian kua hia, na Topa kua hia maw, tua theih kul e. Phong tawh thu ngensak in ah hong na kisang in ah, na damna na ngai khawng ci lai e. Ina, Jeremiah 33 a neu 3 ah kei nong sap leh hong dawng ning in ah maw, na theih ngei nai lo a ki-imcip thulianpi ci ci ciat e. Hih pen kuaman gen lo ding hi maw, hih pen Pasian nang gen ding hi zen ei, Kha Siangtho in gen ding hi zen ei. Jesu pen thokik taktak hi, kiphum, si in thokik hi ci a umte maw. Amah i tui kiphum ngamngam deuh in ah, i vek khempeuh ah AG kiphum, Seven Day kiphum, EBC, a vek khempeuh tui kiphum ve. Hih tui i kiphum ngeingaina pen bang hang hiam cih leh maw, si in thokik hi ven maw. Hi in ah, Jesu a sih theihna dia pen, hih biakinn kum 46 a kilam a, a kilamna sungah thuneite in maw, hih ten pen singlamteh a puak ahi ve. A hiang Roman Empire te i thuneihna tawh amau na zang e. Na zang, amau khut tawh go lo ve. Amau khut tawh maw. Tua hi in ah, i updan pen i bawl phat kei leh kingah lo. New level cici na maw. Siampi Za Khuai kipiak ngeingai leh new level lo hi. Hih pen back to the Bible hi pan hi. Decided to follow Jesus ci ve. Hih pen a kisam hi. Back to the Bible cih leh sua kilai ziahziah ding hi pen maw. Kido ding a kikhen den kei e. Pai lo tu hi din. Thung palik teng mansak ding kici ngei a ci maw. Hih pen back to the Bible ahi ve. Lai Siangtho sua tua teng tua teng a ci na hi mawk a ci maw. Ai, i pen Jesu nungzui hi lam kithei lo e. Maw, Lai Siangtho sungah, thukham Lai Siangtho sungah a kigelh pa cih pen, tua pen en ne in a i sungah mai. Tua ciang aman pen a pumpi tawh nusia in ah, vantung a vanglian pen pa taklam ah na tu in ah maw. Kei min suang a thu ngen uh ci vaw, halleluiah. Kei min suang a thu ngen uh ci, tua thunget theihna ding in ah, tua na kisin un la. Mi bek tawh a kalsuan thei ding a kingaihsunte in ah, Jeremiah lian 15 neu 1 ah, bang gen hiam cih leh, Mosi le Samuel in zong mite mawhna thumsak thei lo ding hi ci ve. Mosi le Samuel maw, hih ten in ah hun thupi mahmah ning lak ahi ve. Mosi in ah hun thupi mahmah khat lak in ah, Samuel in pen David sathau a nilh pa hi maw. Ahi a Samuel in zong lo pen hong thumsak thei lo hi ci ve. Ci in ah, Jeremiah a lian 30 a neu 21 ah, amaute lakah kumpi khat amaute lak mah pan ka khangkhiasak ding a, tua hi kei leh amaute, amau le amau in kei kiang zuan ngam ding kuamah om lo hi ci. Jeremiah 30:21 ah, ama kiang i zot nading a maw, kumpi khat hong pia, tapa khat hong piakna thu zia gen ahi ve. Tua pen tuni a note sungah om pen hi. Halleluiah. Na sung om pen hi. Tua ciangin ah bang gen lai ding ka hiam cih leh, Ezekiel a lian 14, a neu 14 ah, Noah, Daniel, Job. Hih teng thum in zong pen, hih teng thum pen, amaute upna in amaute bek suaktasak ding hi ci ve. Mi thupi mahmah, makai honpi khat khawng nei in ah lungmuang khawng kiom thei e. Kei pen siang gen mahmah leng, Connecticut pan Louisville ka paina pen maw, Sia Pau Khai bel dia pai kai ve. A cih bangmah mang dia pai pa kai ve. Bang hang hiam cih leh picing lo lua kai cia, bangmah thei lo kai cia maw. Sia thupi khat nungzui ning ei cia a khentat a pai kai ve. Tua hi, ka pai ma pen ia Sia Kapite pawl masa, a masa pen ah, Thang Khawm Paute tawh na pawlpi hong lut sawm a, a kiset tuai khin. Tua pen thu tuamtuam khat tawh Louisville a tung kai ve. Ka cihnopna, mi nungzui a maw, mi muang kei vo. Mi muang kei vo. Na lungnop khamuan dongin kuaman makaih lo ding hi. Maw. Ei pen piangthak kisa mahmah in, Kawlgam khuanute hopih nuam lo in ah, a hiang pawlpi sungah pen piakkhiatna kong hat lo kei. Jesu pen maw, khatvei ciang hun i ngah le kimu kik in ah, Melkhizedek thu hong gen ning ei. Hi lai ve. In ah, amah Noah ahi zongin ah, Daniel ahi zongin ah, Job ahi zongin maw, amaute upna in amaute bek suaktasak ding hi ci. Nang upna in nang suaktasak ding hi. Kei upna in kei hong suaktasak hi. Nu le pa upna in tate suaktasak thei lo ahih manin ah, nu le pate in ah Jesu a up theih nadingin ah, san theih nadingin ah, pongman kikhopna innte tonpih dingin ah, Lai Siangtho simsak ding a, simpih ding a thu ngetsak ding. Mi khawng bei a, mi khawng pantah sawm kei lo ding, a masa pen ah. Maw, ei pen siampi veng. Pasian hong piak tanu tapate pantah lo in ah, mun dang khawng buai se lo ding. Ei mi teng pen i buaina pen hoih lo luat lak hi mang gawp ai cia maw. Lungdamna taktak kuaman ngaihsun lo ai cia maw. Pawlpi tawh buai, pawlpi sihpih ngam. Pawlpi sihpih ngam hi a ngei. Kei pen Jesu, tu laitak migilo hon khan lut in Jesu a um teng hong that ding ci le maw. Topa nang a din ka sih ngam nading in ah, ha nang pia lo a ci ding kai ve. Hih pen tam veipi gen ta ngei. Na ngawng dawh a maw, a Satan sak ngam ding sen ciang upna na nei thu ngen o. Ken hi a ngen kai ve Topa kiang a maw. Tua hi. Mi kiang khawng pai in thu va gen ding ah, live khawng kipia ding ah lungdam dia, kei a kia hi lo. Kei kuaman hong vak kei zong maw, kei company a senpi peuhmah. 401k zong tampi tak kikhol e maw. Mi vak kul lo. Vantung pan hong pai an ne kai cia maw. Hih pen ka lungkim lua hi zen ei. Tua ciangah Jesu pen maw ki-it nading hisak ni, kipumkhat nading hisak ni. Na vengte it na cih pen maw, ei tengah kimu a veng hi ziau lo. Chinpi ne a om tengin ah maw, i vengte it hi leng maw, tu laitak a thupiang khempeuh piang lo ding hi. En pen Zomi kici ni hi lai cia maw. A lai sai. A dah lua kai ve tua maw. Hihte khawng paisuak peuhmah le i tate Palestine gam khawngte kibang mang dia i naupang teng maw. Tua ciangah Jesu pen maw, Jesu in hong ne un, la hong dawn bo a cih maw. Hih pen a lungsim sung a thuk thei penpen a ngaihsun maw. Topa ne a cih bang hi maw kei a maw. Tua ciang Jesu an vak a cih khan gen lai tawpna lian ding ah. Jesu an vakna pen, Jesu an bang ne hiam maw. Hih 46, kum 46 a kilam biakinn ah a kikhol zeizai ante Jesu in khatvei zong ne lo. A vun ki-at ding ciang khatvei va pai in ah, kum 12 a phak ciang khatvei va pai ve. Tua khit ciangah pen va zin kawikawi, zin kawikawi in ah, tua pan a tawpna lam ciangah va lut in ah, va nehneh, va nehneh in ah, va lut in tua khit ciang biakinn pen samsiat tamlawh in ah, tua khit ciang Olive mual a kai ve. Tua khit ciang Gethsemane a pai ve maw. Jesu pen. Tua hi leh hih an zeizai teng, lei pana a piang teng a ne lo Topa pen maw, i muhsiam kei leh, amah pen van pana an hi pen maw. Tua hi in Jesu in ah pen maw, hih biakinn sung an ne lo. Khatvei zong ne lo hi. Jesu in ne lo. Jesu in koi an ne hiam cih leh maw, nungzuite in Samaria te an va lei in ah, sia aw ne in ci ve. Jesu in ne lo. Jesu pen maw, eite piak hih i ante pawl tawh nungta hi lo. Halleluiah. Samaria numei nun ka dang a tak nawn loh nadingin ah, hih lai-ah tui ka tawi nawn loh nadingin ah, tui, nuntakna tui kei hong pia o ci. Topa Jesu gilvahna hi maw kei. Halleluiah. Khamangthang. Khamangthang i mat kei leh maw, Jesu gilvah lo hi. Tua ciangin ah, i hihna khempeuh ah, zanlam ciangin ah, nunglam, nungkum lam pekpek a na gen khat uh pen, tun Topan picingsak ta hen o. Mega church na ci uh za ngei ngei ken. Hih pen maw, hih pen a pian theih nadingin ah, inn lusia nupi papite Lai Siangtho sim bo. Maw, piakkhiat nopna ahih leh zong pen bangci dia, kisawl zawh thu bek tawh hi lo a maw. Luka pen ei Gentile mite a ding ci phadeuh in ah, hilhcianna sung a gen uh ciangin ah, Luka sung na en leu cin maw, neihsa khempeuh zuakin Jesu nungzui, neihsa khempeuh zuak ahih kei leh, a neihsa khempeuh a lang zuakin mizawngte pia hi cih bekbek mu ding na hi, kimu ahi ve maw. Tua ciang en i neihsa khempeuh pen zuak a Jesu nungzui ngam nai lo hi ciangin ah maw, ei i tat nai zahzah pen maw, hong thalawp lo sak, piakkhak lamsang khawngah i thalawp zawh het kei leh maw, i lungdamna pen tawm mahmah. Dan mei pen besi a dawng kuan ciang san milmial e. Ei besi thak khat hi leh pen maw, tang siusiau ve, kang siusiau pai. Tua ciangah i lungdamna pen hong tawsawn hi ei maw. Ko pen tu laitak pen van music tawh kisai van pen update sawm in a 10,000 man mah kilei in a kikoih vinven ahi tun. Hih teng pen in a bang kimu hiam cih leh maw, upna kigawm khawm hi. Na upna tawh kigawm khawm in a tun a kipuahpuah zong kizo dekdek ahi na. No teng i um taktak ung ei maw. Sia in aw makaih ahi zong, makaih lo ahi zongin ah maw, bangbang hi leh Jesu a dingin ah nungta ning ei cih lungsim na neih uh leh maw, na upna pen uh ko mailamah hong mu toto lai ding ah, mailamah hong paipai lai ding ah, i vek khempeuh ah Topa phat dingin ah lungdam khawm lai ding hi ing ei. Genkhial amah leh Topan maisak hen la, note zong maisak uh leh hih zah tawh cin ing ei, ka lungdam ei.